présence, toujours ta présence joie. Même si je n'en suis plus sûre, enlevez-moi tout ce qui me peuple sous le millefeuille de mon esprit et les molles montagnes de mots qui habillent ma vie, la roche dure de ta présence. Par-delà les foulards de couleurs, la peau nue et le sourire entendu de ta présence. C'est parce que tu es absent que je peux deviner ta présence. C'est parce que je t'ai déjà trouvé que je te cherche toujours. Et ce vide en moi n'est que la place que tu me laisses. Et l'amour n'est rien d'autre que cet espace entre nous, ce qui sépare le roseau qui tremble du vent. Où que mon œil veuille se poser, tu l'y amènes, car ton œil est partout et je vois à travers lui. De la branche de mil qui dodeline dans la plaine africaine à la roche qui murmure du Golgotha, de la main du sadou qui plonge dans l'eau sacrée du Gange au vol d'un busard au-dessus des roseaux, des volutes de vapeur parfumées d'agrumes d'un samovar au bruissement des feuilles de la Bialowieza, des coteaux d'un vignoble de Toscane aux perles d'eau des chutes d'Iguazu, de la main qui ouvre un parapluie à Londres aux lèvres posées sur un nez à Eastbourne, et bien plus loin encore, d'étoiles en galaxies, de quasars en pulsars, jusqu'aux confins de toi-même. Il n'est pas un endroit où tu n'es pas, et pas un endroit où je ne suis pas avec toi. Je roule et tombe sur ton regard de madone posé par terre, quand le pinceau ivre trouvait son chemin sur la toile de lin, quand je n'étais plus ta langue, mais le prolongement de ta main. Te souviens-tu de ces nuits d'été à nous entretenir avec les couleurs? Tu venais à moi dans la courbe d'une plume de Saint-Michel, dans les plis gracieux des doigts de l'ange du jugement dernier. La soie et l'acrylique s'embrassaient dans les notes de Bach. Te souviens-tu de ces journées à nous sourire derrière les volets? J'attends ton ordre, tes mots ou tes images enroulées dans les draps. Sans toi, je ne suis qu'un ventre vide et grossier, une affreuse carcasse. J'attends l'heure où tu souffleras sur les feuilles mortes de ma misère. Quand reviendras-tu porter la vie à son point d'incandescence? Tout n'est peut-être que conjecture. Ai-je vraiment envie de savoir? N'y aurait-il pas tant à perdre? Ne pas savoir nous garde en désir de savoir, en désir de Dieu. Peut-être est-ce un jeu de séduction entre lui et nous? Dieu ne veut pas, je suppose, que cesse le voyage. Dieu, j'aime le penser, voyage à travers nous. En pensant au mal et à la souffrance qui écorche le monde, je me sens comme Job qui se lamente sur son tas de cendres. Se plaindre n'est pas seulement pousser un cri « j'ai mal », mais pousser un cri intelligible, formulant des reproches et demandant raison. Pourquoi? Pourquoi en est-il ainsi et pas autrement? Ces interrogations brûlantes deviennent alors face à face avec Dieu. Mon Dieu, je sais que je ne sais pas. Fais-moi savoir. Et du fond de ma détresse, fleurit sa présence. Je t'ai entendu, je t'ai vu, et je n'ai plus besoin de savoir. Aussi je m'incline et suis consolée sur la poussière et la cendre. Et je quitte ma plainte,
et je sais que tu peux tout. Je ne veux pas croire en toi, car dans les plis flous de mon credo tremble l'aveu d'un doute à tromper, l'insupportable crainte que tu puisses n'être pas. A-t-on seulement déjà dit à l'étoile ou à la rose « Je crois en toi » ? A-t-on seulement besoin de croire au chant de l'invisible alouette dans le ciel ? Tu n'es pas ma plus haute probabilité. Tu n'es pas une vague chance. Tu n'es pas mon pari pour l'éternité. Tu n'es pas une fébrile promesse. Tu n'es pas même un espoir consolant. Je ne veux pas croire en toi, car j'ai seulement choisi de t'aimer, comme mes yeux aiment l'étoile et la rose, et le chant de l'invisible alouette dans le ciel. Tu es la présence pure du monde. Je n'ai pas besoin de croire en toi. Tu es toi. Quand on ressent douloureusement l'absurdité du monde, quand on a choisi de consacrer sa vie à défricher le sacré des chemins, certains jours sont difficiles et amers. Le visage sale et grossier du monde, son sourire cynique, ses insultes improbables et ses grimaces grotesques griffent mes pages lisses et propres. Mes illusions embarrassées ne sont peut-être qu'un mal bourgeois, un luxe oiseux bon à nourrir un poème plaintif. Et pourtant, il y a toujours ce quelque chose qui me tient, une main invisible qui me pousse. Garder le jardin ouvert, prendre soin de ses fleurs et passer l'absolu par le chat de l'aiguille. Après le poème, le long silence fumant, l'ombre projetée par son passage, l'aimable creux qu'a laissé sa sieste. Après le poème, la note de fond de son parfum, l'attente inquiète au pied de la vigne, goutte après goutte, le vide de l'amphore. Après le poème, la saison sèche, le murmure de la soif au bord du puits, les 100 pas devant la porte close. Après le poème, la morsure de la séparation, l'exquise douleur qui précède le désir, le brûlant désir qui appelle à l'union. Après le poème, un autre poème, trompe-l'œil et clair-obscur au jardin, nos jeux secrets entre les lys et les saules. Le poème appelle le poème, l'amant et l'aimé, par-delà l'espace, par-delà le temps, par-delà les mots. Dans la beauté d'un poème, toujours les célestes retrouvailles. Aimer, combien de tentatives. On n'aime qu'une fois, pour toujours. Ton nom et ton visage en lettres et en forme de toujours. N'oublie pas que je t'attends là-bas, ce quelque part rien qu'à nous. Ni homme ni femme, rien que toi et moi, la matière de toujours. Travailler le monde, travailler en ce monde, travailler pour le monde. Ainsi irrigué de lui et par lui, au grand courant de la vie, son élan, son appel, droit devant, sans pourquoi, l'effort créateur, prolonger, poursuivre, œuvrer. Une énergie sans bornes assignables, une puissance de créer et d'aimer qui passe toute imagination. Voilà le signal,
l'heureux cortège. Ouvrez-vous, océans, ouvrez-vous, frontières. Voilà le bien-aimé. C'est ainsi que je m'incline, c'est ainsi que je me retire, la place creusée pour lui, pour qu'il habite ce monde. Je suis toujours aussi bouleversée en ta présence. C'est irrémédiable. Je souris en pensant que tous ces moments vécus seuls, avec toi, mais sans toi, auront peut-être été une immense perte de temps. Peut-être me rendra-t-on un jour coupable d'avoir nourri tant de pensées et écrit tant de mots évaporés. Peut-être me reprochera-t-on de ne pas avoir pu mieux distraire tout cet amour que j'ai pour toi. Peut-être que tu te moqueras de moi en disant que je ne suis qu'une orgueilleuse. Mais pour ma défense, je tendrai au jour du jugement quelques poèmes et je dirai « Voici les fruits de mon amour offerts au monde. » Un amour trop humain, trop commun n'aurait pu produire pareille récolte. Mon amour n'a jamais failli. Peut-être se montrera-t-on plus clément face à toutes ces larmes et tous ces soupirs. Le temps passe, mon bien-aimé. Vois le nombre des années qui nous séparent et nous réunit. Nous vieillissons doucement, mais sûrement. Et pourtant, je suis toujours cette petite âme qui a scellé à jamais son destin au tien dans ses prières du soir. Rien n'a changé, ou plutôt si, tout a changé. Mais j'ai pour toujours ce moment de notre rencontre, ainsi que tous les autres au chapelet de toutes nos vies ensemble. Éternellement présentes, vécues et revécues. Ô joie, ma peau de toi, ta peau de moi, la robe triomphante de nos noces, quand enfin tu défais mes coutures, lentement, jusqu'au point de suture cachée. Ô joie, ma peau de toi, ta peau de moi, l'épée trempée de lumière à mes pieds, quand enfin s'incline le dragon vaincu, au retour du matin et de sa brillante étoile. Viens, approche, dépose un instant ton fardeau. Quelle que soit l'encre qui baigne ton cœur, viens. J'ai assez de bras pour que tu puisses t'y reposer. J'ai assez de sourires pour que tu puisses t'en couvrir. J'ai le cœur assez débordé d'amour pour que tu puisses y boire. Viens, approche. Le temps d'une sieste dans l'herbe, le temps de laisser passer les nuages. Dépose un instant tout ce qui n'est pas toi. Prends ma main, veux-tu? Et raconte-toi sans un bruit, l'amour pour seul langage. Viens, approche. Créer, gratia gratis data. Créer pour lui, créer avec lui. Le monde comme extase, le monde comme battement d'ailes embrasées, le monde comme incendie, le monde comme envol, le monde comme volonté de puissance, le monde comme manifestation, le monde comme triomphe. Ne jamais se dérober, et à l'horreur, et à la médiocrité, et à l'injustice et au désespoir, les regardant en face sans pâlir, sa lumière épinglée au cœur, brandir haut le feu créateur. Veni Sancte Spiritus, prête-moi ton épée, dans le repos, le labeur, dans la fièvre, la fraîcheur, dans le réconfort, les pleurs. Créer encore, créer toujours,
ne jamais se dérober, et au monde étranglé de mal et à l'imagination mauvaise, les regardant en face avec un sourire, ta lumière épinglée au cœur, je décoche tes flèches de poèmes. Ô monde nouveau, je te chéris avant même de voir tes premiers rayons, avant même que le noir corbeau ne devienne le cygne blanc et le pan diapré le rouge phénix. De l'Occident à l'Orient, du couchant au levant, de l'ombre à la lumière, ta route tracée dans mon cœur, pierre secrète, corps mystique, pain sacré, sous ton aube de feu, toute chose nouvelle. Quand le roi viendra présider à la fête, aux noces de la rose empourprée, ô jour nouveau, compte-moi au cortège des joyeux invités. Ô vie, merveilleuse vie, notre rendez-vous secret, le jardin où je me cache, la main sur la bouche, pour ne pas rire, pour que ne cesse le jeu. Je te cherche où tu me cherches, moi la belle, toi mon Seigneur. Ô Ananda, quand la fête ne s'arrête plus, quand tu es là, ma peau de toi, ta peau de moi, tes danses et tes chants, la flûte et le sourire, la caresse et le soupir, la ronde de tes anges, le tintement des bracelets d'or, le châle frémissant au vent, le tigre brûlant brillant, les nids de perles, sans fin la joie, sans fin l'ivresse, sans fin la louange. Ô Ananda, puisses-tu ne jamais repartir.